Ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Gota hailla RSO ye fuain niggi goi buli hoór refugee kemot tomra goijjé de sabut loi, dolil loi, lombor loi, fuainor sóbi loi tuli di to. Híyanor mazé Malaysiattú añár bái Moloi Sultane Parezenor mazé diyé kilip yían. Di baade aññí bore naittefaki gorí. Aññí naittefaki'r hotá hoiyí né? Moloi Sultanore hoóidde. Aññí naittefaki'r hotá hoiyí né? Kilip yíanoré demak diyóre fúno, cúru loi akéri loi. RSO-ttú fuain lagilé, 18 bosóror uore fuain asé, híinoré dhak diyóre goittó. Guragara fuain, nabaleikka fuainoré bafmaye hoói nofaré fán gorí loizaiyóre. Iín Abu Ahmode unduror gator bútore undur uggúa miçi tulílo dé, Abu Ahmode niyala diri siyon siyon hóbor iín. Moloi Sultan. Toi Moloi Sultanoré buzá di, toi Moloi Sultane añáre hoódde, "Ó bái, añára uggúa guruf banair, ettefaki abad dibolla, ettefak goríbolla." Toi bála hotá, añára ettefak goríle, ki nam gorí, Abu Ahmode hoiyé dé hotá yían naittefaki buli kiyólla hoilá tuñí? Onottú buzá foredde añár bái Moloi Sultanottú. Abu Ahmode ze futhun tulí diyé sairgúa fuain, sairzon no, cótor uore fuain asé. Bafmaye abas tulíte dorar de kiyólla? Abas tulíle motto fuain mari felibó de tolla. Zodi fuain zodi ek maicor bútore zodi aní nodó, baade abas otimotí loi refugee kemottu uçí aibó de yían. Allaré gobá gorí hoóidde tuáñra sai táikko no. Fuain sairgúar futhú diyé, baade gura fuain sairgúar futhú diyé, baade ítarar bafmar lombor diyé, baade iín report dedde no ni kemottu. Kiyólla bafmar ezazot sára kiyólla loizadde? Hoddúr baádur óiye dé, age yó endilla, ki nam bóli hoó, kemor mazé asé, ya decór mazé fonná foráibolla, fuainnoré fonná, adá adi fonnáttú beggún borbad di féille. Yá yó ham íba nogoijjó. Hé, zodi RSO zodi bála, bála zodi ham goríbolla practically zodi mon tákito, aziya tará de asé ki nam bóli hoó, refugee kemor mazé RSO-r manúic asé bóli hoói, óiya noiya tará RSO di no fare de maincór nam hodún likí, statement hodún likí, thíkana sára, mikana sára, duniyar age matá hala bati matá de, yar tibare naittefaki ar asé né? Naittefaki gorédde íba hon no, íba RSO ye gorédde, Islami Mahase gorédde, Rukkumor bazaror mazé. Keliyar zana diyum no, ekkán, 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 beggún tuliyum de yá. E Islami Mahasor manúic, RSO-r tin lombor gurufór manúic, RSO-r ek lombor no. Aññí ehóno hoóir, original RSO no báiyain, Moloi Nurul Hok asé, añár bái Moloi Abul Foyaz asé. Hítara zodi hotá hoói ailé, híyanoré añára maniyum de, híin óilde RSO-r main zimmadar ókkol. Dattor Yunusor nise. Buijjó na? Ó óre de asé, Arunor manúic hodún aiyóre ze RSO-re fana gorí féille, ze Rohingya kumot tonzimoré dóngco gorí féille, híin arbar RSO-r nam diyóre edún propaganda goillé añára maniyum néki? Kiyólla kemor mazé duniyar fitina fasad gorédde, kiyólla fuaindóre dóri loi zargói de? Kiyólla kagosor mazé fólana kemor mazé ARSA asé, fólana kemor mazé ARSA asé, fólanar nam endilla, dosánar nam endilla, iín Moloi Sultan yá no néki? Ettefak néki iín? Híin hone gorédde? E tin lombor RSO hoódde híine gorédde yá. Bormar dalal ókkole gorédde yá. Buzí faijjó né? Te iín ki gorédde bái? Toi yar baade mojlisor cúrar mazé arekká mocwara dir. Gotá hailla refugee kemottu kissú report aiccé. Tará report diyé de ki, kissú gura gura fuain ókkol RSO-r báiyain ókkole dóri loi zargói. Tirin dibolla en hoiyóre. Tirin dito loi zar né, dóri loi zargói né, keén goittó loi zar, imma babe hoi no fare. Iín report añára hoóidde no, report diyé de híyan gurufot hoibólla buli ezazot diyé de. Tóile fuainnór namó diyé, fuainnór bafmar tilifún lombor diyé, yían ekká social media mazé tulí do, en hoiyé. Toi yían añára tulí di, yían honó naittefaki no to. Yían naittefaki no. Añárar hotá óilde honnán, Rohingya koumor bútore 18 bosóror uore fuain beca beci asé. Fuain ín lo, zattú lage te lo na beçaiyóre. Cúndor gorí mili zuli ham goró na. Guri gara fuain ókkol loi zaiyóre ki mamala goittó sór? Hé? Ar de asé yián añára di de no hóbor. Gorónottú, kemottú di de hóbor. Tui tará tilon lombor di, fuainnor lombor di, baade de asé ki nam bole, fuainnor sóbi di, baf mar lombor di, héntu hoibolla ezazot diye, e hotá uán zanai do. Eén hoiyóre de asé hoiyé de yiánor mazé hodún hoóde na ittefaki gorér Abu Ahmode. Ki buzíyore hoóde náki no buzíyore hoóde? Abu Ahmode ziyán kilír lamaiyé, 5 sekend, 5 minit, homiti, hominit. Yiánor mazé ki hoiyé? Yián endila endila report aiccé, tuáñra yiánoré lela goríyore soó. Sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr lela gorí soó. Social mediar mastor hoileó de añárar así no? Har galottú ki niyole de buzí. ARSA-r nam dóilleó de kissú maincóttu gom no lager ehón. Eé? ARSA-r de asé 24 gónta halafati matar de hínor mazé honó hotá nai. ARSA ek lombor halafati. Buzí faijjó né? Rohingya koumor goddar óileó de íba ARSA. Kiyólla? Ar uggúa gorónor mazé asé de híbare goddar matar de tolla, híbare halafati matar de tolla. Hone matar de? ARSA-ye matar de. Añárar hotá óiye de miliyóre ham goró. Amir sábe onoráre milibólla dak diyé, miliyóre ham goró. Onorá no milór no, thík asé, hodin no mili faro sai na. Hodin no mili faro sai, hon maiye fua biyaiyóre Rohingya koumor hamoré age zaito nozor diba, yá cúru goijjúm diya, banaiyé óiye guruf íba. Guruf íba banaiyé óiye, honnúa honnúa na ittefaki gorédde koumor bazarot. Ar feti gelli moidanot, hone hone na ittefaki gorédde, iín añára tuaiyóre niyalaiyum. Há? Yar age 52 zonor nam diyóre halafati matar. Koumor bútore na ittefaki gorai der. Bala bala maincóre, gom gom maincóre. Yá kemor mazé boro hodún maincór nam hodún liki diyé, só ARSA goré de bore. ARSA goríle ki óiye niki? ARSA goríle ki óiye? Tóile tuáñra ARSA goródde no niki? Islami mahaz goródde no niki? Koumoré borbad no diyó no. Beggún ettefakor sáte ham goró. Fitina boddal luma no goijjó. Luma no goijjó. Eçé zedún kilír lamaiyí loi za hoilé beggún loi zaiyó. Ekkán loi zaiyóre fitina boddal no goijjó, yían mana gorír. Zattú loi zaito mone hoó, beggún loi zo. Kuran dóri dóri óile uda hoppara diya no foribó, fuain ókkol madrasattú dóri dóri loi zargói de. Walla billa baf maiye dore, ki nam buli hoó, tibir mintu duniyare zanaibólla dore no aiyé de. Mojbur ói giyé de, fuain mari feli uri dore. Kiyólla loi zargói de? Iín Abu Ahmode unduror gator bútottu niya, undure niya félile uda hóbor táke. Buzí faijjó né? Etolla fattara di no goijjó né? Gura gura fuain iín añárattú no lage tirin dibolla. Lake lake Rohingya nojuwan asé, iín lo na. Iín kiyá no lo? Gura gara fuain daháiyore, bidiyo mari mari duniyattú dahái sanda goríbolla. Ar ba cúru goijjó de biyarami aán. Bout goijjó age, ar ba no goijjó. Ettefak, ARSA hár thaimor mazé, hár ottór mazé ettefakor mazé aibólla toiyar. Gorónottú Háfez Ataullah sábe, Amir sábe abar di raikké. ARSA-ttú abar hoilé foila cúrur mazé murubbi Abu Bokkor aá foribó, baade Moloi Nurul Hok aá foribó. Jiddattú Moloi Abul Foiyaz aá foribó. E tin zon aiccé hoilé milto hoó na, miliyóre ham goittó hoó na. ARSA-r namoré bisi bisiyóre propaganda gorédde, iín onorá no dehón niki? Iín honódin ham goríbo niki? Gura gura fuain hodún dóri loi zargói, baf mar hana niye bon no dórer. Walla billa gorí hoódde baf maiye, eçé aiyóre midiyar mazé hoóite doradde, fuain mari feli uri dore no hoódde. 4 din bordac goríbo, ar noóile 10 din bordac goríbo. Meherbani gorí fuainnún gosái dibi lo. Zar zar fuain, tare tare foóñsai dibi lo, ARSA-r báiyain ókkolore hoóidde. Fuain maa baforé foóñsai dibi lo, maa baforé hoiyóre loi zo. Onorá modorasóttu onorár fuain niki dóri dóri loi zor goi de. Bangla, ki nam buli, arekkán decór mazé tákiyóre goddar kuwalot de. Na ettefaki gorí gorí koumoré de ze ettefakor rastar mazé táito no dór. Iín hone gorér, hone no gorér, no zanír de na. Tin lombor guruf ói gorér de, duniyar fitina. Nosorullah dahát ki nam buli hoó, sontaras uggúa ARSA-r zimma óile tará maniyum né? Nobi Sainnare maniyum né? Iín Rohingya koumor kún hoi ókkol? Borbad insán ókkol, Bormar dalal ókkol. Militari lubi gorédde insán ókkol. Abu Bokkor, murubbi Abu Bokkorore aito, Moloi Nurul Hok sábore, Moloi Abul Foiyazé, tará tin zone niyoli óre ham goittó hoó na. Fura Rohingya koume no mane. Yián hoó na, mocora yián do na. Ar zinda ók na, osubida nai. Ar bar ar zonor maar fuain, en dudor fuain hodún modrasattu tani tani kiyólla loi zargói de? Kiyólla loi zargói de? Etolla meherbani gorí ARSU-r báiyain, ARSU 20 zone goré, 20 zone. Uwá óile ARSU-r nam diboi táke, ibá óile ARSU-r nam diboi táke. Endilla no óile bái, endilla no goijjó. Koumolla hókkor óra abar do. Ettefakor abar do, ettefakor abas ibá no. Maincór nam ókkol likí likí óre de, ki nam mura propaganda gorédde, duniyare bisar dedde, añára to social media didde nam abas. Duniyare likí likí óre, ki nam mura Rohingyar murubbi ókkolor nam hóraf gorédde, bodnami gorédde, ín ki? Híin ene na ettefaki gorédde Moloi Sultan, híinore na hoiba. Ar ARSU-re, ziín 3 lombor ARSU boniyore, ki nam mura manúic ókkol fuain ókkol nijji goi híinore foóñsai dito. Tok gorí foóñsai dito, ma bafor hanani sukor faní nuarer. Ferecane. Mohor boro zugazug rakíto de, zugazug goittó de, tilifunore zugazug goittó de, mohor aní diyum, aní diyum, en hoó aijjó aní no de. Bafmattú kiyóre háfes banaibólla mon, kiyóre moloi banaibólla mon, kiyóre mastor banaibólla mon, kiyóre digiri laibólla mon, nabaleikka fuain hodún. Loi zo, lak lak Rohingya asé de noni. 18 bosóror uore ín gola na, ARSU ma gola ere Arkanot zaiyóre lorai goró goi na. Arekkán decót ar ho bosór táiba, ho bosór Rohingya koumore dúa diba bái.